Cov me ntxhais dej nag yuav mus ntev luaj tsis txawj los txog li los yuav los muaj tus. Ua koj tuaj sav me ntxhais Suab? Dej nag puas nyob na? Me ntxhais Suab, twb yog kuv tus me ntxhais dej nag tsis nyob los nws mus ua si na, koj nug nws dab tsi os? Dej nag niam, twb yog kuv hnub ib kuv hnov tias dej nag raug teeb meem no, kuv thiaj tuaj saib dej nag nrog dej nag nyob kom dej nag txhob nyuaj siab xwb. Yog tias dej nag tsis nyob no ces kav liam mas. Ua li me ntxhais Suab, me ntxhais dej nag tsis nyob thiab ces koj maj ces koj mus thaum twg nws los tso koj mam li tuaj nrog nws nyob los laib os. Ces kuv rov qab. Ntawd ces pais koj tuaj me ntxhais Suab. Ub, cas puag ta kuv mus tom pog dej nag ntawd nws tseem tsis nyob ne. Ub, cas kuv pab niag Maiv npau taws tau npaum no tseem tsis nyob thiab. Yuav ua cas thiaj mus tsis tau nws los. Ub, cas nyuaj siab tag npaum no los. Ntshe kuv tau rov qab mus saib pog dej nag puas tau los los. Ces tej no yuav fab tag npaum, me ntxhais dej nag tsis txawj los los nrog kuv dob tsuag tsuag thiab los. Niam, tsis pom koj, koj tuaj rau nrog pem vaj no los? Yog kawg mas me ntxhais, koj pab dab tsi los ib hnub no koj mam los na. Niam, twb yog kuv mus ua si los xwb, kuv twb los txog ces kuv mam li los nrog koj dob. Li ntawd mas los ces kav tsij los nrog kuv dob nrog tsuag, puag ta koj los es Suab tuaj nrhiav koj me ntxhais. Los niam, koj puas nug Suab, Suab tuaj nrhiav kuv dab tsi os? Me ntxhais, kuv nug nws, nws hais tias nws tuaj lam tuaj nrog koj nyob tham ua si kom koj txhob nyuaj siab xwb no. Los niam, yog tias Suab tuaj li ntawd xwb ces kav liam mas. Ntawd mas me ntxhais, kuv twb ntxhua tau cov niag khaub ncaws rau nram hoob nab ne, koj pais muab cov niag khaub ncaws ntawd nqa mus ziab es kuv dob nrog ib pliag, koj ziab tas koj mam rov qab nrog kuv dob dua. Ua tsuag na. Yog tej tsheb na puas tag li, yus nyob os yog tsis tuaj tsev kuv thiab na, ntshe tau coj pes kho thiab tau caij yooj tham Maiv os. Koj ua tsi na? Ua koj tuaj los? Kuv tseem tias yuav kho tsheb na thiaj tau caij yooj tham Maiv na, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi na? Toom, tseem yog kuv muaj hauj lwm kuv thiaj tuaj txog no mas, kuv xav koj mus ua txoj hauj lwm kuv no koj puas kam na? Ua es koj txoj hauj lwm ntawd yog hauj lwm dab tsi mas qhia rau kuv seb kuv ua puas tau. Toom, txoj hauj lwm ntawd yooj yooj yim xwb, yog tias koj kam ua no ces kuv yuav muab nyiaj rau koj. Yog li koj txoj hauj lwm ntawd koj yuav kom kuv mus ua dab tsi no? Toom, kuv xav koj muab niag pog dej nag ntsa kiag na, yog tias koj ua tau ces kuv muab nyiaj koj. Ua, yus mus ua txoj hauj lwm ko mas yus tau siv nyiaj ntau lawm, seb koj muab puas tau kuv mas. Tau xwb mas, yog tias koj ua txoj hauj lwm tiav rau kuv ces kuv muab nyiaj tsob tes rau koj, yog tias koj ua txoj hauj lwm tsis tiav ces kuv tsis muab nyiaj rau koj na. Thiab txawm zoo li cas koj txhob qhia tias kuv yog tus ntiav koj no na. Li ntawd mas, tab tom kuv tsis muaj nyiaj kho kuv tsheb mus tham Maiv, tab sis kuv ua tiav koj tsum nco ntsoov nqa nyiaj rau kuv na. Yog tias koj ua hauj lwm tiav rau kuv ces kuv yuav tsum muab nyiaj rau koj mas, tab sis yog tias koj ua hauj lwm tsis tiav ces tag dawb na. Yog li ntawd koj yuav kom kuv mus ua txoj hauj lwm no nyob rau qhov twg na? Koj ces txhob txhawj, kuv mam li ntxias kom nws tuaj puag tim roob thuv tiav tim qhov peb txiav taws na, es koj tsij mus nyob tim npab tos. Ua li ntawd puas yog, nyaj yog tib lub roob thuv peb txiav taws tim xwb puas yog? Yog tias koj twb paub ces koj tsij npaj mus nyob tim tos kuv mus hais nws os. Li ntawd mas. Mus tam sim no. Ua, yog li ntawd ntshe yuav tau mus npaj nqa tsab chaw nqa tsab phaum lawm, thiaj tau nyiaj coj los kho lub tsheb no. Kuv xav tias kuv yuav pab hais no ntshe tsam ces dej nag paub lub tswv yim thiab. Yuav ua cas ne? Ub, muaj ib tug me nyuam tuaj txog tod sav, kuv tsis mus hais nws sob. Ub, me nyuam tub, koj muab tsi? Kuv yuav pab ua si, koj hais tsi os? Me nyuam tub, twb yog kuv yuav hais koj tias koj pab pais hais dej nag kom dej nag pais saib keej tim roob no, nws phem muab keej ntau ua si no, koj puas kam pais na? Kuv maj maj pais ua si, kuv tsis kam pais, koj mam ua koj. Koj txhob maj mus ua si mas, koj kuj mus hais kiag dej nag rau kuv mam muab ib phav nyiaj rau koj. Muaj nyiaj ces pais pais ib pliag. Es koj coj kuv pais hais cas rau nws? Yog me nyuam tub, koj pais txog dej nag, koj hais rau dej nag tias keej pais txiav taws tim roob qhov no peb pais, nws phem muab keej ntau sab tid kom yog tias dej nag hlub keej tiag ces kom dej nag pais saib no mas. Es hais kom dej nag txhob qhia rau leej twg no yog tias dej nag hlub keej tiag na. Li ntawd. Kuv pais hais li ntawd rau. Li ntawd me tub, koj pais kom nws tuaj tiag tiag os, thiab koj txhob tias yog kuv qhia koj na. Ces kuv maj yog pais. Yog los yuav tsis mas zoo tiag tiag li. Nim no ces kom tsij mas kuv mam mus npaj nyob tim roob tos seb niag pog dej nag yuav zoo cas xwb. Mas, koj cov qab siab puab tsi na, qab siab puab tau npaum koj los. Tsuag, koj muaj hauj lwm ces koj tuaj tsa kuv tseem tag hmo no na, tsis paub tias kuv tseem tsaug zog los. Mas, koj twb tias koj nyuaj siab rau keej no, cas koj tseem muaj siab tsaug zog li na? Thov tsij sawv los mus, wb yuav mus saib dej nag, dej nag zoo cas os. Kuv twb hais kom me nyuam mus hais dej nag thiab, kuv twb hais tus neeg phem tias. Ua, Suav, koj hais tiag hais dej nag es tsam me nyuam yuav mus hais dej nag tsis kam tuaj ne. Mas, tus hlub keej npaum ntawd ne, me nyuam hais ntawd ces yog tias nws hlub keej tiag ces nws yeej mus xwb mas, tsis npaj wb mus. Ua, Suav, koj hais ko ces maj maj es kuv mus nqa kuv tus rab phom thiab kuv mus hnav khaub ncaws tso, peb pab tsuag tsuag. Cas no los nag tshauv tshia no xwb, laj nyob dhau ntshe thiab nco dej nag dhau, tau saib dej nag. Tau saib dej nag ib pliag tso mam los tsev. Dej nag, koj pab cia. Os, koj tuaj los dim es kuv tseem mus nqa khaub ncaws los ziab xwb. Dej nag, es kuv twb qhia koj hais tias es Keej pais txiav taws ces qhov nej, twb nej pais txiav taws, Keej mas ntaus saib koj pais saib Keej no. Ua dim es koj hais tiag los hais dag na, leej twg hais rau koj? Tiag li hos, kuv pais yug nyuj tim roob ces kuv ntsib kiag tus neeg phem, tus neeg phem tias nws pais muab Keej tua tom tuag. Yog koj hlub Keej tiag ces pais saib Keej no. Ua, puas yog na dim es, yog li ntawd ces koj nyob ntawm koj tos, kuv pab qhia rau Keej txiv thiab qhia rau kuv niam lawv, koj coj peb mus yom. Dej nag, kuv tsis khoom nrog koj mus os, es koj coj mus qhia Keej txiv na, tsam nej mus coob coob ces tus neeg phem ntawd muab Keej tua os. Ua, yog li ntawd ces ua tsaug dim es, es kuv mus los. Ua cas dej nag tseem ceev ne. Ua dej nag, koj mus tias koj tsis nrog kuv pais na. Ua, iab, koj tso kuv, kuv maj kuv yuav mus lawm, lawv tuaj qhia kuv tias neeg phem ua phem rau Keej nram hav tawm no, kuv yuav pais saib Keej os. Ua dej nag, puas muaj li koj hais na? Yog tias muaj li koj hais ces koj kuj cia kuv nrog koj mus thiab mog, koj ib leeg na. Iab, xav li koj, yog tias peb mus coob es tus neeg phem ua phem rau Keej xwb, kuv mus los. Yog ntawd ces muaj dab tsi qhia kuv. Dej nag, yog muaj dab tsi ces qhia kuv thiab. Ua, Keej, koj sav? Iab, yog kuv los mas, ua li cas koj pom kuv xwb koj ceeb tag koj na? Keej, es dej nag twb hais tias koj raug lawv ntaus sab no, ua cas koj tseem nyob koj na? Iab, leej twg hais rau dej nag tias kuv raug neeg phem ntaus sab no na? Ua, Keej, kuv yeej tsis paub li thiab, koj cia lawv dej nag qab mus tsam ib ntsis ces muaj neeg ho xav ua phem rau dej nag ho dag dej nag xwb os. Ua, Iab, hais tiag los hais dag na, yog li dej nag puas qhia rau koj tias dej nag mus qhov twg os? Tsis paub li thiab, dej nag tsuas hais rau kuv tias lawv mus tim roob thuv qhov lawv txiav txiav taws xwb no, koj cia lawv dej nag qab mus tam sim no. Los Iab, yog li ces kuv mus lawm, ua tsaug na. Suav hais ntawd nyob tuaj txoj kev no xwb, tsis mus nkaum pem qhov fab zos pem no tod. Mas yog nyob ntev mus no es tsis pom tuaj ne, puas yuav tuaj txoj kev no tiag ne? Hais li ntawd Keej nyob lub hav zoov twg? Ua, tej zaum yog tus dhia dhia tuaj ntawd pob. Yog lauj, tej zaum yog. koj nyob qhov twg? Keej, Keej, koj puas hnov kuv hu koj, koj nyob qhov twg? Suav, koj saib niag pog dej nag tuaj txog tod hu Keej os. Ub, tus neeg phem los kuj lawv dej nag qab thiab. Yog tias ib pliag tus neeg phem ua tsis tau hauj lwm na ces wb rho kiag rab phom no loos kom nws tuag kiag xwb. Keej, koj nyob qhov twg? Kuv tuaj txog los koj puas hnov kuv hu koj? Keej, koj nyob qhov twg? Cas tsis hnov Keej teb li, puas yog qhov no na? Tsis paub mus nrhiav qhov twg li os, qhov no ib mas peb tuaj txog tod ces qhov no xwb os. Keej, koj puas hnov kuv hu koj? Kuv tuaj txog los Keej, koj nyob qhov twg? Tawm los kuv tuaj los Keej. Koj puas hnov kuv hu koj? Keej, kuv tuaj txog los. Keej, koj nyob qhov twg? Koj puas tawm los? Koj yog leej twg koj ua li no rau kuv thaum koj tso kuv mus? Yog leej twg tsis tseem ceeb, txhob qw koj qw koj tuag no ho. Koj tsis txhob nti txav los no, koj nti koj dab tu kiag no ho. Tsis txhob qw koj qw koj tuag kiag no, txav los no. Thaum koj tso kuv koj txhob ua li cas rau kuv. Ub, Suav, koj saib tod seb. Txhob nti, koj nti koj tuag lawm, koj txhob xav li koj nti. Lawv leej twg nyob ze no thov pab kuv thiab, lawv thov pab kuv thiab. Koj xav tuag koj puas yog? Zaum no ces koj lub plhu dawb dawb mos no ces yus tsaug caw xwb. Koj lub plhu no kuj dawb mos zoo nkauj kawg ne, tab sis tsis tau. Dej Nag, Dej Nag, koj mus twg os? Ua, tsis tias muaj neeg phem ua li cas Dej Nag ho. Koj puas cas? Ub, Suav, koj ntse niag Keej tsis tuaj txog tod tiag. Kuv xav muab niag Dej Nag tua pov tseg dhau. Ib muag koj xav tuag los yog? Ob niag txog tom no yog khiav ceev ne, tsis tau ua nkawd thaub lug ne. Ua cas cov neeg ntsej muag ntawd mos poob twg tas no. Ua cas ua txoj hauj lwm no cov xwm no ntshe tsis tau nyiaj lauj. Keej, kuv sab dhau, wb twb los ua dej no nyob tus neeg phem no cas tsis tau wb so ib pliag mam li pais. Ua li Dej Nag, koj sab ces lawv so pem no twb mus. Dej Nag, yog tias sab koj ces lawv so no tej mam li mus. Nyob tus neeg phem no caum sab wb tag. Dej Nag, ua li cas ntu no koj yuav tsis tau meem ntawd li xwb, yog ua li cas? Xyov li thiab Keej, kuv yeej tsis nkag siab li os, xyov ua cas ntu no zoo li txawv txawv thiab muaj teeb meem rau kuv tas li xwb, kuv yeej tsis nkag siab kuv tus kheej li los. Dej Nag, ntu no koj ntsib teeb meem ntawd li xwb, kuv txhawj koj dhau lawm os. Cia kuv mam li tuaj hais koj niam seb koj niam puas kam koj los nrog kuv nyob. Es kuv thiaj tsis txhawj koj lawm. Ua li ntawd mas Keej, koj sim tuaj hais kuv niam seb kuv niam hais li cas. Ob peb hnub no los yus lawv twb tsis kam yuav kuv lawm thiab, tej zaum kuv niam yuav kam los. Ua li os Dej Nag, pog Tais tus neeg phem ntawd puas tau ua cas rau koj na? Keej, nws tsis tau ua li cas rau kuv thiab, nws nyuam qhuav muab kuv khi tau ces nws yuav muab dai chaw los hlais kuv ntsej muag xwb ces koj tuaj pab rau kuv los. Dej Nag, kuv thov txim os, qhov kuv tuaj lig zog lawm, kuv tuaj txog nws twb muab koj ntes thiab twb muab koj khi lawm. Keej, tsis ua cas li os, twb zoo kawg qhov koj tuaj ncav sij hawm lawm. Keej, wb twb sau ntev thiab, wb mus tsev pem ces tus neeg phem ntawd rov qab los cav koj wb. Ua li os Dej Nag, mus mas twb sau ntev thiab, ib tsam tus neeg phem ho lam los pom wb thiab. Mas ua cas ho tsis pom me ntxhais Dej Nag qhov twg li ne? Pas tas kuv twb tias kom nws los ziab khaub ncaws no rov qab tuaj nrog kuv nrob vaj no cas ho tsis pom tuaj thiab, hauv tsev no tsis pom qhov twg thiab, mus xauj nram hoob nab puas nyob nrad. Me ntxhais Dej Nag, me ntxhais Dej Nag. Ho du lug thiab ho pais qhov twg thiab los? Yog nws mus cuav zos tom Suab thiab no Maiv nkawd los yog cas ne? Kav liam mas ib chim nws mam los nws. Koj niaj hnub tuaj nrog kuv nyob ua si no, koj niam lawv puas cem koj na? Fwj, tsis cem thiab, kuv mas haj yam xav tuaj nrog koj nyob li no thiaj li kaj siab os. Los Nkauj Ntxhee, koj mas zoo nkauj mus nkaus li tej ntsoj tsuag ntsuab xwb xiab ntawm no xwb. Fwj, koj ib leeg xwb thiaj paub hauv kuv lub siab os. Koj zoo li teev dej cawm kuv txoj sia thaum kuv muaj txoj kev nyuaj siab os. Nkauj Ntxhee, koj yog txhua yam hauv kuv lub neej os, thiab koj ib leeg xwb thiaj ua tau rau kuv muaj lub suab luag, thiab ua tau rau kuv pom txog lub neej tom ntej. Puas yog tiag mas, kuv puas yog tus ntawd tiag os? Kuv puas yuav yog tus ua tau rau koj quaj thiab ua tau rau koj luag na? Yog los mas Nkauj Ntxhee, koj yog txhua yam hauv kuv lub neej os, thiab koj zoo yam li lub ntuj tshiab rau kuv. Fwj, kuv puas tshiab thiab puas zoo yam li koj hais mas? Nkauj Ntxhee, tej lus kuv hais rau koj ces nws yeej muaj tseeb los mas. Puas muaj tseeb li koj hais mas? Muaj los mas, yog koj tsis ntseeg tej ntsoj tsuag tej xyoob ntoo no ua pov thawj rau wb hais tias kuv hlub koj. Los Fwj, kuv ntseeg koj los, wb twb tuaj ntev lawm, wb mus ncig lwm qhov yog. Li ntawd mas. Suav, cas koj ua hauj lwm qhuav txias na, koj ntiav tus neeg los tib tug qaug qev ua tsis tau hauj lwm li thiab. Keej los tseem paub tseem tuaj tsis yog koj qhia Keej los. Yog Maiv, tus ntawd ces hauv peb zos no ces thiaj ua lwm Keej tshaj plaws xwb mas. Kuv ces niam tau qhia Keej ces na, Keej tuaj Keej xwb. Koj tsuas hais kuv ntau cov sim no seb koj tus Keej ntshe xyov tias ua cas tag li os. Suav, kuv qhia rau koj paub hais tias yog tus neeg ntawd na nws tseem ua kiag cas Keej ces kuv tsis muab nyiaj rau nws kiag os, thiab yog tias nws tseem ua hauj lwm tsis tiav na. Maiv, txhob hais koj, tsij muab nyiaj rau nws xwb, tsam ces lawm zog ces nws tsis kam pab wb thiab, tsam ces nws ho tuaj ua phem rau wb os. Ho yog Suav, tsis hais koj tsis hais kuv li os, yog tias ntiav nws mus na nws ua hauj lwm tsis tiav yuav cas xav them nyiaj nws na. Yog Maiv, txhob tsis ntau, sib phem tsev thiab muab rab phom zam ces koj niam pom koj niam cem wb. Dej Nag, koj txhob ntshai os, wb twb los txog tsev lawm, kuv rov qab mus tsev lawm, ib chim tsaus ntuj kuv mam li tuaj ntsib koj. Keej, txhob li koj, wb twb khiav hnub no sab sab lawm, twb los txog peb tsev lawm ces mus so haus dej thiab so kom sab koj mam li mus tsev os. Dej Nag, kav liam, kuv twb xa koj los txog tsev ces kuv mus tsev, ib pliag koj niam pom koj niam cem kuv thiab. Ua li ntawd mas Keej, ces koj pais ib chim koj mam li rov qab tuaj. Ua li Dej Nag, kuv rov qab. Me ntxhais dej nag, koj pab tsi los ib hnub no koj mam los txog no na? Niam, twb yog ntev ntev kuv tsis tau pem Nkauj Ntxhee, kuv tseem pais nyob pem Nkauj Ntxhee lawv xwb. Me ntxhais dej nag, ua cas nram tsev no hauj lwm npau taws tsis los ua es rawm mus cuav zos thiab na? Tag kis no kuv twb hais koj tias kom koj los muab cov khaub ncaws ziab no ne, ua cas rawm tsis los muab khaub ncaws ziab thiab rawm khiav mus ua si ib hnub no thiab os ntuj? Niam, tag kis no kuv yeej los pais ziab khaub ncaws ko, tab sis mas kuv los txog ntawm tsev ces Nkauj Ntxhee kom Nkauj Zoo tuaj hais tias kom kuv pais ntsib Nkauj Ntxhee no, kuv thiaj li mus nrog Nkauj Ntxhee nyob ib hnub lawm xwb. Los ces kav tsij los tsev los ua hauj lwm os, tsis paub tias hauj lwm hauv tsev no npau taws pheej mus cuav zos li koj, yus mus ua nyab los luag tej tsis nyiam yus li, kav tsij los tsev los ua hauj lwm os.